Hiche pahcha hi ivet le apah hoi dandan hi. Apah hoi dandan hi mihem ten ahilouleh eihon hiche pahcha hoi lai hi, apah hoi lai hin lim kilahpi ding ahilouleh apah hoi jeh a eihon hitia, o, hiche hoi hi ken jong in a kitu nge tin, aliki ham ahilouleh aphunga kona abah neokhat ham itan lha jiuvin, in in ikiphuh jiuvin ahi. Ahileh hichea kona kaseinom chu ipi ham tileh, mihem hinkho jong hi hichea pahcha apah hoi lai banga hi ihinkho jong ahin, hiche pahcha hi hetlou kah a jing le thai hung mang pai kit ding ahin, hung mon pai kit ding ahin. Hiche banga chu mihem hinkho eiho jong, eiho hinkho jong hitia hi nopsah ni um a, ateng le hetlou kah a lhudoi ji ahi. Ahin Jesu Christa a ihinkho ipeh uva ahileh, ilei hinkhouvin hitichun hetman louvin thina hinkho toh jeng jongleu hen, ilhagao hinkho hing jing nalai ding ahi. Ihinkho hi eihon helouvin, khochen louvin hitichun leiset hi ka in tah ham tia igel jiuvin, lei nopsahnan, jon thanhoi, ahilouleh jat chom chom, chonsetna jat chom chom in ihinkho imang uvin, ju le sa nehnan hinkho imang uvin, ahinla eihinsotpau Pathen lunglam hol ding pa, hol ding te chun ama lunglam ihol jou pouvin ahi. Tuni nahinkho hi, hiche pahcha bang, hiche pahcha apah hoi pet banga hi, nahinkho jong ahoi pet ahin, nabol nom nom nabol thei pet ahin, ahinla hiche pahcha tujan ahilouleh jing le thai a ana gop hetlou kah a hung gop ding banga chu nangma hinkho jong tujan ahilouleh minute 1, minute 2 jou, pung 1, pung 2 jou, jing le thai le hetlou kah a nabei a jong hitia chu nahinkho bei jeng thei ahi. Hijeh chun tunin hiche nahinkho hoi lai, pahcha pah hoi banga nadong hoi lai, natahsa hoi lai, ahilouleh nabol nom nom nabol thei lai hin, nangman ju le sa nehnan mang louvin, Pakai lungdei lam joh chu holnan mangin, Pakai na chu tongin, chutile Pakai nangma chunga lunglhai intin, napah hoi lai hung gop jing jongle Pakai kom chu nangma namu tei ding ahi.